Wirigiro bwakwa, murithiria wa Meru TV, uri na Alamisi injia iri tariki 28 mweri jwa Disemba, mwakani jwa 2023. Ka nkwate ugeni kiri nteto cia Meru TV thaa 7, ningi kumenyithia cio ukambita Teri Mbabu. Atongeria kathumba kuuma kaunti ya Meru ni bawatanirite na aringi kura amwe na endi wega kuthithia maromba na kinya kutetheria family ya Daniel Muthiani, uria wiyikene mono ya Sniper, nyuma yawe kuura na nyumene kwonekana akuite. Jeff Wagituma na riboti ii. Magiri na magana ja Amiru na atongeria ni bakinyite mochare ya Marimanti muthenya jwa naarua kujukia mwiri jwa mututigi David Bernard uria uuragi nontu bwa gisiasa. Ngara kethikire wina mababaitu, twakwenda nka babaitu twarutwa nkumiai, awatakana, akura ndwara, awatakana, akura mero, awatakana, akura metho, awatakana, akura bionthe bwenda kwa mbere yetu, indwa ya antu betu, kaindwa ndobwega, Ngai iru, okiri mara, na nyambene, mbere kiumia tabira, ankwenda bwa twatianya, bukamenya uma. Nontu siasa tia mburano, Iwaro turia ikora muntu Uhuru, arumwa ataurana, Ruto, arumwa ataurana, Kiraitu, arumwa ataurana, Munya, arumwa ataurana, Ringikiri, arumwa ataurana, Lorito, arumwa ataurana, muntu kwa ndani, arumwa mpura tugakurumwa, lakini kaba muntu yaukeia mpara na mbau, kagata mwana tugakorwa, gatia kana ngoliai, wari, Hata watu wa mbele wale, tuwe mbele wale, ndio mambo, lakini, ingezoka kata, kama mheshimiwa Kithure Kindiki, ni mtu wa kulingana na nyesi, lazima mambo ya mwana huyu, na kwa antu betu, twani over. Mwana ndaenda kuthikwa rware, atathikwa. Twona kwa atathikwa mbere, atagwati ni boloi. Atathikwa mbere, atagwati ni boloi. Atemera kuthikwa mumore, atagwati. Na akare akwatwa, tumurukia, tumurukie Senate Nairobi, tumutie kuo. Nkuruki atongeria baba ni baugite mutana uju atithikwa mwanka kioto kiawe kionekane. Justice for Sniper! Justice for Russell! Justice for Sniper! Justice for Russell! Justice for Sniper! Justice for Russell! Aba ndabunitira njarene ciaku. Ore untu bubu bugeta na mbere. Baba witwa Mwathani Murungu, ukiringithagia kirindi giki, Baba gikaririkanaga na baba batigarite. Untu turanarua, nika twone mantu akithithua atathithika ringi mwongo wetu wa Meru. Mwanetu agwatwa, orowa, akurwa metho, akurwa nkuyu, aitwa ruume, na akurwa biu ntikwenda kuua nkoma cia antu. Wei antu betu mwana nabuthua kitendo kia kweli? No ubuthua kitendo kiu takundia mwamba. Aibuthua kitendo kiu nontu akethwa kwaria uma, akua makasoro icikuo, na akugwita kurekebishwa. Na tubona tugutikira, na uno tukwenda uruhusu kworowa, na utungi ukworowa ringi, lakini tucokira, tutukumara kuthi mwana kuo kworowa, kathi mutwathi ukwe, kathi impuru, kathi ikili, kathi nuu. Lakini tugakurania uu ukaba mwisho, tugakinyisa worore muthaka uu, wonthe bauku na maukune, mantu aya yakathira. Tariki 2 cia Disemba, ibamugire kwao nja, na bamugira kwao nja, mwana uu atacoka kairi. Indi beetire makiaragia na mwekuru we. Mwekuru aari aja, ena tukenke twiri, kamwe ka miaka 3 na nusu, na kangi ka mieri 6. Bamami baria buri aja ruui, ibukwigua bwega mwana mwekuru uu atunyiri tuburu nowe? Vijana, mwana uju i mutana nyakwe, mwana uju i mukuru wa muntu, mwana uju i mwana wa muntu. Bwagirua muntu uu orathi ruui, bukarungama na justice ya antu ba ruiri rwetu ruui. Muntu uu ucika umuringira thimu kana kuthithia mantu jaria jathithikite. Nontu thaa ii uu mwana uu Sniper uria twonue thaa ii antu ba Kenjai i mutana utire metho. Wenda kwithira wina mwana oku, aumba kwithira agiritwe metho antu ba Kenjai. Muntu uu uthithitie mantu jao ti muntu munyama. Na nkamwira tafadhali tuume kwithira tukirungama na family ya Sniper, Turombere Murungu family ii, na turombere Murungu antu baba bombere kwithira bakithithia kitendo kii batikone thiri. Ni aria nandi na kanyua kamwe akari ba kaunti ya Meru o amwe na atongeria bakuromba rwang'i cia ukaria na kinya thirikari kwa mutaana uju kioto kiawe nyuma yawe kuuragwa ja unyomo. Gutuika no tugutetaniria na muntu fulani, uturo bwaku ka utina thiri ni Amiru. Kwou no mwanka tumbe kwithira tukirungama na sauti imwe. Twaikaria na ui, tutikumenya no muragite, lakini kiria tukwira thirikari, no mwanka justice ikarike. Itugwitikaniria antu betu, nontu babu bingi antu iboragi mono ndene ya Meru. Nkaiga Nkuraru nooragirwe, uju nandi akuragwa. Kwina babaingi mono, Mwenda Mbigi we naurire, tutitikiria mantu jau jakarika kairi loo ndene ya Meru. Na tukwigwaga mono kiri Kithure Kindiki, nontu akonekana thirikari ya gucuguca mantu ya, na kwou kwa antu betu, Mwathani abutharime, na bukarie, na bumurikire, na itugwete maoko na mauru. Tutikumenya antu baba muraite, lakini tukwenda kuwa justice for Sniper, na antu bau twabamenya, na twahakikisha antu bau bakugwatwa, kenda gutikethire kwina antu bangi bakuuragwa nontu bwa siasa. Tuge antu bakigwatagwa, bagukara ndene. La sivyo, tukandamirwa upside down. Kwou antu no mwanka buge bo tayari bagwatania antu ni, kenda gutethia Meru, nontu murimo waku niyo wakwa, na mpeo yaku no mpeo yakwa. Aratweka mbere yawe, yawe yame, ya mpara, aratweka. Na ungi ndikubiria, nkenda ubwire tumwete. Ari ori, iteni buturie maru, na atwi tukubiria juu chini, tuhakikishe antu baba bonthe bagiite mantu jaja, tugwatanite na Professor Kindiki, itukunama ati muntu uju akagwatwa. Wina imani? Utirira kinya kairi mwoyo jwa muntu umwe Umweru, jujukua kairi ni antu aragai. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Nkatho cia mwanya Jeff wa Gituma nontu bwa riboti iu na njira inkinyaniru. Na twite na mbere, akari ba Kiamuri ni bakutheta ni kiria bakuuga thirikari ni yabateanirie. Bakiaria ni bameneretie bunene ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amwe na MCA woo Kiambi Ngaruni. Nkuruki ni batariritie mathina jaria baukilukira. Mwandiki wetu wa nteto Patrick Wastela na rwono ruu. Etithia ba bikibiki ntere cia Kiamuri ni bethirite bakimeneria MCA wa ntere iji Kiambi Ngaruni o amwe na ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, ni kiria baugite ni bethirite bagibatijira na kubatiganiria. Mbitagwa Mutwiri, ni mbitaga ngui ya bikibiki ya Kiamuri stage, na itukuuga bwega mono nontu bwa guturiungira inya antu ba Thiri FM. Itukuuga itunogi mono na aja nontu bwa ngavana atija ndene ya Kiagu Gaiti buru, atonganite Tharaka. Atija inya kwona thina iria tukura, inya mbecha aturekeria. MCA thaa ii betwira batina mbecha, na mbecha mama narekanite acio, ngugi ciongo MCA batigwita. Barabara cietu cia Kiagu icithuki na aba Kiamuri, ti barabara njega. Inya MCA wetu natutete mono nontu atikwija inya kwona barabara. Yakwa mbitagwa Mutiga Ruben, na bumite Kiagu ward. Batu twina thina e njira, na itukura mheshimiwa ewe Kiambi. Neje amenye njira e kuuma Kiamuri gwita Kathwene, au yaone burekari. Na inkuromba iromba rinene. Na ethira natwikue thaa ii bikibiki kaiboterete njirene, na ngari, na inya ng'ombe ciongo ibuciona, kaiboterete. Uu ni bethirite bakiorota kuthuka kwa barabara na mawiti na mbere nkabo jaria batithagira bakiona nteriji. Mbitagwa Anthony Muthaura, ringi bambitaga Itumbi Dennis. Uni ndaria ndi mukari o Kiamuri, na Kiamuri twina thina imbingi mono. Kiamuri mama natutere, no gatiagua mama i gavana, tutire inya umwona Kiamuri kuuma kuja uromba kura. Mama no gatigagua ena okorea, ateja gwokorea Kiamuri, ejire Gachibi inya atakinya Kiamuri. Mheshimiwa tu natutere mono. Barabara natutere, Kiamuri guti barabara. Tendi msimu jwa magembe turi. Ngari no kaikubotera na aja gwetu. Magembe twigurirwa inya na bei inini mono, mheshimiwa ati gututethia ari. Mbitwa Duncan Mutethia, kuuma Kiamuri. Mathina jaria nkwenda kwariria thaa ici ja twona mantu jamanene mono ni barabara iji kuuma Kasibi gwita Marimanti. Kuuma ntura ya Kiamuri, guku ni wandi ya Kiagu, gicigo mbunge gia Central Imenti, ngikunyiria nteto riitwa ni Patrick wa Stella. Nkatho cia mwanya Patrick wa Stella, uwe muraithiria na kiri bara bonthe bomba ukinyaniria nteto cia Meru TV thaa 7. Ngakwendera kaita kathongi kaujuri ni itharimo bia Murungu mwene inya. Bita batiri, babu.